Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ada pensyon ti pimusay nga asawam, saan ka day, girly anak ka? Adamat, nanang. Day, adan tumaawat mo iti binulan. Wen, nanang, iso ti asikaswak inton bigat. Ay nawaw, nagsya atan no kasta. Uray saan kan nga agtrabaho? Ape ana sa ludsod yu ti may papan iti pensyon day dilusyo, nanang. Ay kwa. Kaya't kula maamuan no addawan no awan. Kasta ka din, nanang. Mala, agpakadak nga rudan. Masapul nga agawid akon tani. Ado ti agururay at trabaho iji balay. Ti apok ngay gayam, saan na nagawid? Nagadumot ti pakakumikuman ni Ayra, nanang. Manmanula ang agawid dito lugar tayo. Kasta gayam. O, nanang. Mala, agawid akon. Magan-anad ka anak ko. Intun maminsan tumanan. Nanang, nakitak ni manang girly di paradaan. Sa dino ti papanan na day jay? Ilakad na ti pensyon ti pimusay nga asawa na. Kaya't kali asawon day ta nga agpensyon mo't ni manang? Una, adan tumat ti binulan ang maawat na nukwa. Ay nawang, naggana sinukas talanang. Naku nampay. Amang ano, dakkel ti pensyon ang maala na. Sigurado daytan. Mayat ti trabaho day dilusyo nga asawa na kay. Di uray sa aring nagtrabaho ni manang. Una, kan adan to pa kairanudan ta, Arthur. Nanang! Nanang! O, bayan! Day, si kamot gayam, girlay. Naimbag nga aldaw yun, nanang. Sumrak ka, anak ko. Saanan, nanang? Indagas ko laang tikar ni aginatang ko para kada kayo kantatang. Ay, nawaw! Gimatang kapay lang amin, anak ko. Adamat kit disweldok, nanang. Saan siya pa'y mo't anabayadan ti hulhulugan nyo adaga? Saan pa'y, nanang? Ayun gayam, inasikasok ti pensyon ni Lucio itay. Nasaya at matnukas ta. Isupay agastusin nyo nga agina. Ibingayan kay to iti pensyon ti anak yo, nanang. Agtugaw ka, tamangan tanlakay. Adobo ababoy ti sidaan ta. Ay, nawaw. Gibatang ka pa lang, amen, Priscilla. Saan ko aginatang ti karne amakit-kita man niya? No, saan mo ginatang? Nangalam ka ron. Intid ti manugang talakay. Nigadlay? Wan, isulaang mati manugang ta. Naimbag man ta dayang gatang na. Nagsweldo ka numat lakay. Supay kita paggastusan na. Ay, wan gayam. Inlakad na kano ti pensyon ti pimusay nga anak ta. Kat, ada ka numawat na. Ada lakay. Ay, kitusto no ada maawat na. Tay supay nga ibayad na, iti daga ahulhulugan da. Oh, kwarta para kada kayo, nanang. Ay, nawaw! Saan kami? Ba't ngagdaw-dawat, anak ko? Awatin nyo, kitdi. Pensyon ni Lucio da ito, nanang. Ay, saanan. Ibayad mo, kitdi, no adapay utang nyo dita. Di mat imbagak nga ibingayan kayo, nanang. Ay, nanak ko. Para kada kayo da iti anak mo. Para kada tayo, Da kayo tinang padakkel ken ni Lucio. Iso amaya ti trabaho na. Deserve you ti makibingay iti pensyon ti anak yo, nanang. Ha?
Ala, awatin nyo kit di. Tapno aday gatang nyo iti masapsapul nyo kini tatang. Ay, katagyaman naklaunay, ano kasta, girlay? Awan rumbang apagyamanan nyo, nanang. Nagrigatan ti anak nyo day ta akwarta. Saan anasaya at ngayimot ko kada kayo? Bakit? Adda nakita ka kwarta iti silid ta. Ay, wun, inted ti manugang ta itay lakay. Ha? Lukas ka? Agpinpinsunan? Wun, lakay. Naimbag man ta nang ibingay. Amo namit nga may nanilusulaang ti anak ta. Eh, nagrigat na daya ta kastoy, bakit? Ada siguro plano ti Diyos, lakay. Kun at least, malagip da ta ti manugang ta. Talaga, ngawan may bagak kan girli manugang ta. Uray siyak mo ta. Nakasaysaya at ti manugang ta kadata. Akatugangan na. Awan pa'y naimas ama si damot. Itlog laang may tada. Agpinpinsyon ni manang girlay saan ka tinanang. Wang, apay kaday. Agdawat kayo ti kwarta keng kuana. Sigurado atakil ti pensyon amaw-awat na dayjay. 2,000 iti binulan laang matit itad na. Ngam awan pa intad na iti abulan. Ay nao, apay nga hinanang. Diyak amukin manang mo. Agdawat kayo keng kuana Anak yumot ni manang girlay. Agdakarbangan yung agdawat iti kwarta keng kuana. Mapanak to iti ayanda inton umay abulan. Urayan tala ang amaala na ti pensyon na. Kasta ananang. Tapno makaraman tamot iti naimas amakan. Wen kaday, siyak ti makaamaw. Relax ka laang dita, Arthur. Nagadumot tantin luto masinigang bakit? Duwata lang mo't amangan. Wala tay bingayak ti manugang talakay. Ay, kat mangitulog ka karudan iti ayan na. Anya turasan? Mabalin mo it ngay dagas mo numapan ka ijay garden mo. Saan nga itayan dati pag naak bakit? Adayumot nga minijay. Mala siyak tong arudan ti mapan inton madamdama. Wen, araw sampay lang. Ay wun gayam. Dandan ni maibusin ti bagas talakay. Ikan na kita kwarta. Tagpauitakan ka na kam Oliver. Manungaminan ti half kaban ita. Ikan na kita 2,000. Ang mumot ni Oliver ti mga subli ti suklay. Ada kwarta iti drawer iti silid talakay. Mga laklat ang arudan. Wunan takas makita mag busy ak dito. Ni Airangay kayam. Awan pa yan nag-awit sa puko ta. Awan pa'y lakay. Busy ka no, ijay syudad. Si kamot gayam ti masabat ko, abalayan Flora. Kumusta kan? Nasaya at lata, makit abalayan Priscilla. Si Kangay. Ay, kasi ti apo, nasaya at kami mutlata. Iti ayan da gerlin sa may tinaggapwam. Iti ayan dangagpay so abalayan. Anya ti inaramid mo ijay aya. Nang ituludak laang iti sinigang para iti manugang ka. Sip-sip mo daytoy nga abalayan Priscilla. Naamuan na siguro nga agpinpinsyon ti anak ko. Iso nga agin sisingpet manain. Anyat ko nam abalayan. Asinaw ti agin sisingpet. Ay, kwa. Awan, kamalilaan ti panakaawat mo iti imbagak. Agpatuloy akaw. Uray sika, agpatuloy ka mo itayin tapno di ka mataktak. Nasalaw ko ni abalayan Priscilla di tadalan itay. Anya ti inaramid na dito'y balayaw. Nangyag iti sinigang nanang. Sip-sip day di ataaw. Ay nawaw. Apay kastamot ng tibagbag ayo nanang. Amo na siguro nga agpinpinsyon ka, iso akasta. Ay nananang, pagpanunutan nyo man ngaminan iti dakas ti abalayan nyo. Madlaw may, kasta talaga dagiti tattaaw. Sumingpit da no makakita da iti kwarta. Uray idi si bibiyag pa'y ni Lucio, kat kasjayan ti katuganga kanyak nanang. Di mawat ka day iti pensyon mo. Uray saan nga agdawat, kat ibingayak lata ida kini tatang. Nay, naglalaingan ngay dagita akatugangam.
Rumbang laang nga ibingayak ida tano awan ti anak da, awan mo ti maawat ko a pensyon ita. Jak amo kang kagarlay. Imbis ada kami iti kapsat mo ti agnumar iti kwartam. Makibingbingay mo dagita at tao. At damat 2,000 nga ititid ko kada kayo nanang. Napatpatagpay dagita akatugangam ngamda kami iti kapsat mo. No da kami latan ti ikam iti kwarta, di mayat kuma. Ngam saan mo, ta priority mo gayam dagita katugangam. Anya a klase ka nga anak. Anya nga nanang, andayintid ni manang kada kayo? 2,000 ang tingtid na. Ay nawa, apay ag 2,000 lang. Sigurado adakil ti mauawat na dahi dya pensyon. Wala ata napatpatag dagiti katugangan na. Anya, Tunggal maala na ti pensyon na, dagiti katugangan na, ti ibingayan na. Iso Ay. amis mo, tinangibaga. una yan ni manang. Kasla saan mo't ngagpampanunot. Dakkel siguro, ti itid na kadakwada, ngamsyak amis mo nga inana. Para makita no isumat agkasapulan. Makita no asino ti tumulong ken kuana. Ay, barurudak iti dayja kapsat mo. Nasakit tinakim ni nanang ken kamanang. Ay nawaw, apay ka no. Kwarta manan ti makagapo. Kasano ket napatpatagpadag iti katugangam ngem ni nanang. Ikikakmat ni nanang iti kwarta na. Sagdo 2,000 da iti binulan iti katuganga. Panagkunam ka di ket umdas ti 2,000 iti makabulan. Anya? Manang, iti kinangina ti magatgatang ita. Kurang ti 2,000. Nukurang ay kat na yunam Anya klase ka nga anak. Imutam kid din ti mismo nga inam. Apay ngamin nga ikampay lang dagiti katugangam. Ni nanang latsakuman Ay nasa anak amaawatan tawan pa'y asawa mading ko. Amumat nga agmay-may sa nga anak ni manong mo alusyo. Ken pensyon na ti kwarta amaaw-awat ko iti binulan. Ti bagam kit de, imot ka. Amok kahit mula ang ti agpa-impress ka dagiti katugangam. Iso akasta ka. Agawid kanumot ni Ira, linaw lakay. Ha? Kasino tinakadamagam? Bakit? Isumutimbaga ni Girlay, idinasabat ko di tadalan. Ay, kat na saya at ano agawid mo tapo ko ta. Nasurok ang makatawan mo tan adita nakitkita ni Ira. Naku nampay, bakit? Magiling ta kay ti saba, taiso ti paborito na day sa lakay. Anya pa, Sa balaang mo ti ado dito'y balay. natangay nga ta. Adabo nga ti mulam aya. Adawa basait bakit? Malaburas nga road tapno adda maramanan ti aputa. Kumusta mo tibiyag di syudad ay rapo? Ado nga ro ti paggastusan, apong. Agtipid ka Isumit ti aramidak, apong. Ano awan ti abastaw? Agtiks ka kinanang mo. Tamang ipawit kami tinatang. Wen, apong. Ay, huwag gayam. Ada insang put mi asaba. Ay nawaw, kaya't kulaunay dayta, apong. Isawa nang ilingta kami. Taamu mi apaboritum ti saba. Agyaman aklaunay, apong. Ewan, kanong agsubli kay di sudad ngay. Makalawas laang ti bakasyon ko. Nagbiitan. Isu asulitin tayo tapno makapagbanding tayo mat, apong. Adaman madlaw ko, nanang. Anya ti madlaw mo, Ira anak ko. Talong aldaw kun dito'y balay. Ngamjak pa'y nakita ni Apong Flora. Adda ijay balay da Apay asaan nga umay dito'y balay, nanang? Ay ko Ay, jakman amukin ni apong mo anak ko. Busy da siguro Kasla saan kayo mat asigurado iti ibagbagayo, nanang? No kayat mo si kalaangan ti mapan ijay balay da anak ko. Anya? Naliday kamot anagawad bakat. Apay ka dahil? Naranaak niya balayan Flora ijay palingki itay lakay. Kat, Sa anak akin na sarita. Kinusilapan nakpay. ay nawaw. Apay ka numot akasta.
Ay, tsak man amula kay. Amangan man, no, ada nagapaan yaw. Awan mo't amaw. Kasaritam ni Girlie, Amangan no di mo amaw, kat adagaya mo inaramid mo anak asaktan tirik na ni Abalayan Flora. Bakal! Anya ti parikot ayan nanang. Ay, kinusilapan nak ngamin ni Abalayan Flora. Idinara na ak ijay palingke anak ko. Apay kanumot, jak man amo iti inam. Adda ka din nagapaan nyo kininanang. Awan mo't nagapaan may. Ngamno apay akas jay mo't titrato na kanyak. Kasla akit din angin alabsa-labsan na laang ijay palingkay. Bayan nyo nanang, takasaritak tuman ni nanang. Ibagam ano ada parikot na kanyak, kat idiritso na, tapno mapagsaritaan may. Sana kasjay akos kusilapan nak, ajak mo't amo ti makagapaw. Saan asyak ti ibabain nyo kadagiti katugangak nanang? Ay nawaw, ibabain mo't asasawam. Saan kamot nga imbabain Kuskusilapan nyo kanumang amin ti katugangak. Basol na mulaang. Anya? Basol na ata isuna pay laang ti agnumar iti kwartam. At damat ititad ko kada kayo nanang. Kan may sa pensyon ni Lucio dayjay. Di kay man agbalin ama naging bubukod. Di mo ni kalintigan ti kinapuskol ti rupa dagije at tao. Nanang sikat tinapuskol ti rupa na. Agraman pensyon ti sabali at tao pag interesan niya. Kasla kayat yo abukudan tayo ti pensyon ni Lucio. Ha? No siyak ti da kayo. Kasari tayo ti abalayan nyo. Agsorry kayo tapno saan akumpormi ti mapampanunot na. Di yu panggapan ti makiapa kadakwada. Tatalaga adi kay ikan iti kwartayo, nanang. Saan kumaakasta anak ko? No kasta nga rod, di kay basta gumurgura iti padayo a tao. Agbain kayo umata. Wine, agsuri akaun kan abalayan Priscilla anak ko. Pasensya kan ano kinusilapan ka ide abalayan Priscilla. Dakla atak nga road idi kinusilapan na. Katawan mo't amok anagapaan ta abalayan. Kamalik dayjay abalayan. Iso asuray. Sapay lakuma at mapakawan na. Napakawan ka ang abalayan. Agyaman aklaunay no kasta abalayan. No adda inaramid ko adi mo nagustuhan. Idiritsum laang kanyak. Tapno amok mo't Awan dakes nga inaramid mo. Siyak ti ayan ti bidot. Iso nga imayak takayat ko ti agsuri keng ka. Ay, nawaw! Di ka agbalin anatangsit kan managing bubukod. No adda pagsayaatan, ibingay mo. Iti kasta kat napimpintas ti agbalin alinnangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti plano darenan inton baro at tawan nanang. Agloto kano dito'y balay. Dito'y kaming tungarod amaki New Year nanang. Da kayo ano mayat kayaw. Awan mo dakes na. Mayat kami nanang. Sigurado adakkel ti budget daket.
Makaramanda tao iti naimas. Jak amaw numano ti budget da. Awa mo imbagada kanyak. Sigurado nga agpalit yung dagita nanang. No adda kwartayaw, di nayunan nyo ti budget da. Ay nawaw, saanan nanang? Sigurado nga adda kwarta dagi jay. Anya? Una, tagpadadamat nga adda trabaho na. Saan akas kada kami kinilakay ko? Saan aga puta adda trabaho da adwa, ket adu ti kwartada. Adu mo lang ti paggasgastusan dagi jay, Pauline anak ko. Nanang mat, uray di da ibaga, amuklatan adakkel ti urnong da. Kaano agpurchase kay ti luto tayo intun baro atawan? Pauline, bakit? Ay nalakay, saanan ang masapul nga aggastos tayo. Ay no, kanya nga ti luto tayo. Makipangan tayo latan iti ayanda nanang. Agluto da kano ijay. Sigurado at ikabsat mo man ang taggastos. Ado ti kwarta dagi jay, si kakit di mo't. Wala angam nakababayin mo, no kanayunan tayo. Imbes amaragsakan ka tamakatipid tayo. Kastapay laang tibagam kanya. Ay nawaw ka dulpo. Adamot kwarta tayo. Oray simple lang ngamin amakan Yak kayat ti simple laang. Anya? Sigurado nga ado ti makan nga iluto dananang iti ayanda. Amangan no adda pay lechon At least ijay, makaraman tayo iti naimas. Itad mo nga rog kadakwada ti kwarta nga ipurchase mo kuma. Tay sudan ti makam mo. Ay dagulit ka dulpo. Saanin ko naklangaro dun? Isudan ti makam mo. Bakit? Dito'y kanong agbaro at awan damanang Pauline. Awan mo't dakas na di talakay. Masapol anayunan ta ti budget. Talo dalaang mo't. Ni Manang Pauline, ni Manong Dulpo, kanti ka anakan ta. Sa bagay mo't kiddi Aywan gayam. Inawagak ti gayam ko kat ada kano ti available alit da. Mangi-reserve ka nga rudan, bakit? Di basit laang siguro ti gatangan tayo anya. Wan, bakit? No anya ti umanay ang ti budget ta, isulatan tinapatag kat ada pagsasangwan tayo. Agpakada kami, narenan ading ko. Agan-anad kayo, manang? Agyaman kami iti makana. Nabsog kami. Kanada pa'y take out me. Awan ang yaman na, manang. Inton umay atawon to manin Wan no at the budget tayo, manang. Adda. Da kayo pa'y laang mataya. Ano niya? Ti kayat ko asawan. Da kayo pa iti maawanan iti kwarta. Kat adda mo trabaho yung agasawa. Amangan no din ni amaw kat milyones mat gaya man ti kwartayo ijay bangkaw. Anya ti makunam iti diskarte, puldo. Nakababain, bakit? Na, talaga ka di adi mo maawatan ti bagbagakan ka? No saan lang ay mawag ni nanang kanyak? Sa anak nagpakita ijay? Ay nawaw, di ka makauawat mo't. Awan nga rod budget tayo. At the budget tayo, talaga laang adi ka makontento. Tunggal at the okasyon kaya't mo abongga amin. Basol ko pa'y gayam ita. Anyan tulaangan ti panunutin ti pamilyam kanyak. No kanayon ama iranranod tayo. Ang mga no panunutin da asaduta. Ay aguli magkandol po. Nagadulakit din ngay bagbagam. Pudnumot ngamin. Nakababain no da tayo akanayon ti mairanranod. Ibirbiro ko lang arudan tapno saan tayo nga aggastos. Kastapay laang mat ti bagam kanya. Asangay ti anak ta inton mayo, Renan lakay. Un nga raw bakit? Nagpartak ti panaglabas na daw. Anya nga tati iluto tayo. Sikaman bakit? Agluto tayo no agpakater tayo. No agpakiter tayo, sigurado ang manginaan tayo. Ngam saan tayo mo't amabanog nga agluto. Sikaman no anya ti planong bakit? Ay amukon. Kasaritak laang ti kasinsin ko analaing nga agluto. Sino ang kasinsin mo? Ni Jenny lakay. Nakitkita mo day jay. Ay wen! Jay vlogger ang kasinsin mo. Wen lakay. Ado ti amuna day jay aputahe. Isulaangan ati tangdanan tang agluto tapno makatipid tayo. Sa ludsudam, ano man titangdan na tap na mota? Wen lakay, kasaritak to. Sigurado nga umanugot day jay. Sa dino tinagapwam, Lilay.
Iti ayan ni kasinsin Jenny, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan ti kasinsin mo. Ada nagsaritaan may. Isu nga min ti tangdanan mi nga agluto iti pagsasangwan tayo, inton kasangay ti apuyo. Ay wun, kasangay ni Jeric inton mayaw. Isu ti isagsaganaan mi, nanang. At dapay kwartayo aya. At damot basit, nanang. Amumi nga ado ti paggastosan mi, isu nga agtip-tipid kami. Wun anak ko, no anya ti umanayan ti budget yo, isu ti anusan tayo. Wen, nanang. Gumatangak tulaangan iti balon, tasyakon ti agdecorate iti venue. Makatipid kami no i-DIY mi, nanang. Ala, ibagam to nga road no kaano, tatumulong ak mo, tanak ko. No kasta, agluto kayo inton kasangay ti kaanak ha? Wen manang. Amangan no mabalin nga igiddan tayo met ti kasangay ni Gerald a kaanak ha? Ha? Anyat ket mo sa wen manang? Igiddan tayo ni Gerald. Mayo met laang ti birthday na dayjay. Tapno double celebration. Tapno makatipid tayo met laang ano mamaminsan ti selebrasyon. Mabalin bait. Ngam saan ka sigurado no manugot ni Lilay manang. Napikit din asaan. Para met iti kaanakan na. Tapno mapadasan met ani Gerald ti ag birthday. Kasaritak pa yung umunan ni Lilay manang. No anya ti ibagana akat iso ti masuraw. No apay ngamin amasapol nga igiddan mo iti birthday ni Gerald, ti birthday ti kasinsin na. Ay nawaw, mayo met lang ti birthday ti putot mudol po. Kahit anya ko maita numayo. Oh, di si ka, taggastaws. Nakababay hindi kasta. Agraman birthday ti anak mo. Sa bali at tao ti paggastusan. Abusado ka matlaunay. Kapsat ko mat ni Renan. Uray pa'y kabsat mo ni Renan. Amumlat ta ti limitasyon mo. Nang runa kat ada asawa ti kabsat mo. Nagadula ka nga ibagbagamong. Ada ka diintad ni Manang Pauline nga inayon tayo iti budget para iti makan lakay? Awan mo't nga rod bakit? Ay nawaw, apay nga awan. In-text ko itay, kat ti reply na. Datapay laang ka no ti makaam mo. Anya? Jakman amo kan manang ko. Makigiddan datap no makatipid tayo kunana. Ngamsulo ta gayam ti gastos. Day tangaro bakit? Mo saan tamot nga umanugot iti kayat na. Sigurado agumura day jay. Isu dala ang gayam ti makatipid ano kasta. Ipagarup siguro ni Manang mo nga ado ti kwartata isu akasta. Free rider meten akanayon. Pudno launay bakit? Sapa imanugot tan iti kayat na. Nakababain ti kasdi nga inaramid mo itay, Pauline. Ay nawaw, anya tinakababain nanang. No agsasao ka iti sangwanan dagiti bisita, ket kasla si ka tinaggastos. Awan matimbagak asyak tinaggastos nanang. Saan mo nga imbaga? Ngam kasla iso ti kayat mo asawan iti speech mo. Ni nanang mo. Sensitive ka laang. Nakababain mo't iti ipag mo. Na out of place pa yan di anak da. Kasla ti anak mo laang may tinag-birthday. Agpudno kayo man kanyak nanang. Addan samot paborito yung apuyok. Nay, awan Iti kasta pa nagsasauyo, kat amuklatan nanang. Patas laang ti trato kadagiti apaw. Ti kanyak laang kat amwam ti lugar mo inton sumarunaw. Tapno saan anak kababaen ti pamilya tayaw. Iti ayan ni Nanang ti pagbirth dyan ti anak talakay. Mabalin lang tama, bakit? Diyak kaya't ama pasamak ti napasamak idi napalabas atawan. Napatag ti kaanakan ta kanyak ngam diyak magustuhan ti ugali ti kapsat mo. Mawatan ka, bakit? Agbain mo't siguro no iti ayan ni Nanang ti pangisilibraran tayo. No daduma kat apusado nga minon ni manang. Free rider matan na kanayaw. Day tangarod lakay. Idi napalabas atawan kat na out of place mo't ti anak ta. Ipilit na ngamin nga iso ti agpaayayam kan ag-MC. Anya ti kunam, Lili, anak ka. Dito'y balayo pa ilaang ti pakaangayan ti kasangay ti apuyo, Nanang. Iti balay da katugangam ngay.
Jakon kayat ang mapasamak manen, tinapasamak idi na palabas atawan. Akas lang ni Manang Pauline tinaggastos nanang. Ang mga numakigiddan damanen, kat da kami ti agrup-rupa a free rider. Free rider, kunam? Free rider as in mairanranod kat awan met ti naitulong da. Saan met kit di ati kaanakak ti ayan ti parikot nanang? Ti ugali ti kabsat ti asawak ti kagurak launay. Maawatan ka, anak ko. Inton umay alawas agdalos tayo diti balay nanang. Rogi akon ati agdalos, tulungan daklaeng nunawaya kayaw. Anya ti kunam renan? Iti ayan ti katugangam ti pakaangayan ti birthday celebration ti putot mo. Wan Manang. Ay nawaw, apay nga ijay nga eh. Tay sumat ti kayat ni bakit kaw. Talaga mo't day jay alili ah. Amo ka, di na kayat maigiddan ti birthday celebration ti anak ko. Madimot nga min timpakita mi dinapalabas atawan. Ha? Anya ti di yun nagustuhan aya? Na out of place ti anak mi Manang. Kan nagsasao kay di kat kaslada kami ti free rider. Kada kami mo tinagastaws. O di saan lang? No di na kayat, saan mi nga ipilit? Grabe kayo mo't iti kaanakan nyo. Si katen ti pariko Manang. Day tanga ugalim ti maday. Anya? Agdan to aldaw dagita nga agasawa. Kawawid mo lang. Napudot ti ulom. Apa ya? Amo ka? Di da kayat ang mairanod tayo, iso akas jay ti inaramid da. Ayunay kan bakit? No ti kasangay man ti dakda kamatam. Pang-asim taag mo buon kan bakit? Ay nawaw. Husto lang tinaramid ti kapsat mo. Tapno saan tayo matlaang amairwam a free rider tayo akanayon. Kinaimot ti kas jay lakay. Apay kung mangagsakit tinakam mo. No para kanya, husto lang tinaramid da. Tapno surusuruan tayo mo ti tumakder iti bukod tayo asaka. Hay, jakamukan ka. Sana mabalin atong palbyag at free rider tayo itinagrigrigatan ti kapsat tayo. Lukas jay ti kapanunutan tayo. Awan kasanong agprogreso ti biyag tayo. Awan met da Manang Pauline lakay. Di na sinumbatan ti awag ko bakit? Ay nawaw, apay ka no? Gimura laki di dahi jay. Iti anya aga po agumura ngay. Awan met dakas nga aramidin tayo kadakwadaket. Ta saan igiddan ti kasangay ti kaanakanta? Day talaang ti makagapaw. Hawanan, nairwam mo ni Manang atong galada ti okasyon kat free rider dan. Awagan manen lakay, barang sungbatan na. Asino ti mo awag aya? Itay pa'y nga agun-uni ti cellphone mo, ngam di mo sungbatan. Tinalaing akabsat ko ah. Ay nawaw, ti kabsat mo gayam. Katapa ti mo sungbatan ngay, ang mga nunapatag ti ibagana. Saanan? Itan niya aga po asong batak pay laang ti awag da. Amok mat anababa ti panagkit-kita dagijay kada tayo. Agar aramid ka man ngamin iti iso bakit? Ha? Asino ti saan nga agsakit tinakam na iti kasjay nga aramidan da? Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangan da kada tao? Oho, feeling biktima ka man ako nakon. Iti anya agapaw adi kay napan iti espesyal nga aldaw ti kaanakan yaw, Pauline. Asino mat nga iti saan a masakitan no kasjay laang nanang? Ay nawaw, dayjay laang ti pagsaksakitan tinakamaw. Una, ta free rider kami kano? Pudno mo a free rider kayo. Tunggal paskuaken baro atawan ket dalili ken rinan ti aggas-gastaws tapno laang ada pagsasangwan tayaw. Ita kayat yumanan nga agiddan ti birthday ti akasinsain. Gaputad da kwartada, isuda ti kanunungan niya. Awan ti kanunungak. Ti kanyak laang ket sorsoron nyo mo ti tumakder iti bukod yu asaka. Uray pa'y kapsat mo, saan anasaya at akitaan a free rider ka akanayaw ni iti nagrigatan da. Anya? No panunutom ana imbag, ada ti maadal mo iti imbaga ti kapsat mo, anak ko. Saan adakas ti mangiranod iti kapamilya, ngam adala ta limitasyon, tapno saan kayo ang mairuwam, kan sursuruan yaw ti tumakder iti bukod yu asaka. Ay nawaw! No saan ang napagustuhan ti kayat mo, di mo guraan ti kapsat mo.
Sursuruang kit di ti tumakder iti bukod mo asaka. Tauray bak ng tikabsat mo, saan ang nasayaat nga iso akanayon tinamnamaam ang mangiranod ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya kan Maricel, imawag ngamin ti supplier kat nabayagan ti panagsarita mi. Ay nawaw, okay laang mare. Maawatak mat. Anya nga minan ti gagaram. No okay laang keng ka kat nayunak ko mati utang ko mare. Anya ti utangam aya, wag manan. Wen, jacket matan ti utangak. Nalamok ngamin ita kat iso ti birukan dagiti customer ko. Saan mo pa'y mat anabayadan ti wagwag nga imo na nga inutang mo, mare? Ay kwa, ikanak iti dua alawas apawayway mare. Agbayad aktuken ka no ada mapaglakwak. O sige, ngam saan ko maamabayag takasapulak mat ti kwarta. Wen, dua alawas laang. No adamat kit di mapaglakwak, agbayad ak adagos ken ka tapno di mo mat ko na. Mapanak pa'y man iti bodega ni Shona, tatang. Ay nawa, anya ta ramidam ijay. Awan makide, mapanak laag sirip iti bodega na. Kan kita akmatla ang ti presyo dagiti ukay alako na. Apay amapan ka pa'y lagi jay, kat amumot nga agpadpada tila ko yo. Ni tatang mo't, masapol ang maamuak ti presyo na. Iti kasta, may adjust ko ti presyo dagiti ukay alako. Anya, Una, tapno siya ti paggatangan dagiti customer na. saan anasaya at tikasta akapanunutam ka ti anak ko? Di kay madanagan, ta saan kumat nga ipadlaw, tatang. Ayun gayam, ada mangi deliver iti ukay inton madamdama. Awagan nak no adadan dito'y balay, ta siyak ti mang receive. Nilusin samot di nang i-deliver iti ukay dito'y bodegam. Wan, Kathy, iso ti supplier ko. No kasta, may sagayam ti supplier ta. Talo ti supplier ko. Aya, Wan tanong out of stock ti maysa, adda pa'y doa backup ko. manungay ti panangilaklakom iti kastoy akod ti wagwag. Secret? Saan ang mabalin nga ibagakkan ka? Amumit, agpada ti lakot na. Saan kumat asorotan ti presyom, agdamdamag aklaang mat. Apay si ka, mano ti panangilaklakom itikas na abel, aya. Ay, kwa. Oh, makitam day ta. Uray si ka, di mo maibaga kanyak no mano ti presyo ti lakom. Ay, good morning, Marishuna. Ay nawaw, mayat ti isang mo ita amare. Kasla naragsak ka. Ay, wala. Naibus nga mintilakok a jacket, Mare. O, di makabayad ka matan iti utang mo kanya. Ay, kasyempre at ti bayad ko, Mare. Ay na, agyaman naklaunay mare. Isupay nga igatang kumanen iti ukay nga ila ako. Ay, kawan tapno adamanan utangak. Saan mat kit di adakis ti umutang? Nulakit di ammom ti agbayad. No kasta, okay lang keng ka nga umutangak manan? Un amare, basta agbayad ka. Kas iti sigod, do alawas laang ti pawayway nga itit ko. Sige, Mare. Ikanak nga rod iti may sapay, Mare. Jay kumapuro a jacket, ta iso ti bestseller ko. Okay,
Sumurot ka kanya, tagpili ka iti kayat mo. Tapno awan to ti pampabasulam, no anyaman ti kargana. Kumusta ngay bakit? Ti anya lakay. Binayadan ka din ni Maricel ti utang na ka? Wen lakay, binayadan na ti sigod nga utang na. Ngam imutang manan. Apay ka di. Okay. Nakabayad mo't gaya man. Kunaklaki din, saan pa? Apay an nasaludsod mo lakay. Awan tanakitak anang restaurant da itinubyo na iti sentro. Dakkel siguro ti ganansya na iti jacket nga inutang na kanya. Pagkunamot bakit? Ata na ibus ka numot adagos tila ko na. Talaga na diskarte da iti babae. Nako nampay lakay. Nalaing amang ibirok si ka. Iso na lang ta puro utang mo, no kasta nga at dagatangan na kin ka. Dayjay lang ang tinapatag kat bayadan na ti utang na. Ado tila akom awagwag Maricel. At di kurso na, Madam Kate. Kaya't ko la maamuan no asino ti supplier mo. Ay kwa. Ni Marisyo na, ti supplier ko, Madam. No kasta, suki na kagayam dayjay a babae. One, apay. Manungay ti panangilaklako na iti may sabil a jacket. Ay kwa, depende mo't Madam. Adda 8,000, kan adda mo't 10,000. Depende mo't laeng no anya ti code apelyam, tasan mo't nga agpapada ti presyo. Kan depende mo't laeng no anya nga style ti jacket. Daytoy ako. Mano ti kastoy. Ay kwa, 10,000 dayta, Madam. Ay nawaw, nangina mo gayam. Ha? No siya kat 9,000 laang ti panangilaklakok iti kastoy ako. Adayo analaklak kagayam ti lakok. No kayat mo, di siya kon ti pagpasuplayam. Agpapautang ka kaday, Madam? Mabalin la tamot. 1 month to pay. Ay kamayat nga ron, ano kasta, Madam? Ay wana, dakdakkel pa'y ti ganansiyam. O kayat mo ti agpasuplay kanyak, mapan ka lang iji balay sa pagsaritaan ta. Adala kong akot, Madam Kate. Adda 15,000 laang ti may sa abel. Nalaklakangam ti lako ni Shona. Dakdakkel ti maganan siyam no siyak ti pagpasuplayam kunak manen. Mabaling ti utang, Madam. Ay nawaw, di mo't imbagak kang kaamabalen. 1 month to pay. Ay pautangan, nakman nga road iti may salaang, Madam. O sige, ipa-deliver kun to iti ayan mo. Okay, Madam. No mabalin, kat itangaal daw matlaang kuma, ta isupay no ada may lakwak. Mabalin la tamot. Ipa-deliver ko iti kaanakak no sumangpet. Agpirma ka pa nga umuna iti listaak tapno ada ebidensya. Ay wan, Madam. Awan parikot iti dayta. Agpirmaak. Unay kan kate. Apay man ang tatang. Ni Maricel asuki ni Shona mo't dayday. Ay nawaw, suki na idi tatang, saanan ita. Anya timbagbagam iti dayday Maricel. Imbagak laeng mo't analaklak at tilakok. No siyak ti pagpasuplayan na, dakdakkel to ti ganansya na. Agar-aramid ka iti iso. Ni tatang mo't, kasta at talaga ti negosyo ako nada. Anyan tula ang iti panunutin ni Shona. Numaamuan na ti inaramid mo. Aga-agaw ka mo't iti suki. Awan ti inagaw ko tatang, ni Maricel ti nagdesisyon nga agpasuplay kanyak. Ay sus, ta ikalintagang pa lang ti dakis nga aramid mo anak ko. Sa dino tinagnaam itay, Jimmy lakay. Iti anda Maricel. Apay ka di. Nakitam ka din no adda in display na awagwag. Ado mo ti nakadisplay tayo limabasak bakit? Ay nawaw. Apay ka di. Doa bulan nun asaan nga imiimay dito'y balay. Nangalaan na ngay nga ta iti ilakla ko na. Ada siguro mo tali sa bala supplier na. Nalabi takas na. Binayadan na ka dito utang na kin ka? Wala kay, binayadan na matkit di. Mas daawak lang tasaan matin nga umay dito'y ayanta. Tinapatag katawan utang na kin ka bakit? Nagsapol iti sa bali a pagpasuplayan na. Awanan ti maramidan tayo. Kasta talaga ti negosyo. Bakit? Atoy, agbayad akon, Madam Kate. Nailakom ti inutang mo akot kanyak. Wen, Madam. Naila ko aminen, iso nga umutang akmanen. Ayun mano ti utangam. May saabil laang, Madam. Bill ti daster ngay, di mo kayat.
Amangan numaornong ti utang ko, madam. Di bali ata amo mati agbayad. O sige, sagay sa nga rod ti utangag, madam. Agpirma ka manan iti listaak. Iti kasta kat makasigurado ak nga agbayad ka. Anya tinapatag nga ibagam kanya, lakay. Bakit? Amo ko no asino ti supplier ni Maricel asukim. Asino? Ni Kati akalugaran tayo mutlaang. Aya, Uy, nakita ka nagturong ni Maricel iti anda Kati itay. ang anya nga ron ti maaramidak no ni Kati matan ti kayat na apagpasuplayan. Imbagak lang, atap na mo, bakit? Saan ko mga iso ti pagsakitan tinakam mo? Di ba alilatan na? Tadamot ti customer mo. Naksayan lang iti mahisa. Wen lakay, pagyamanak lata. Ngamin, nagbalin asukik ni Maricel iti makatawan. Uray no inut-utang na dagiti lako. Saan ka di nga imay ni Maricel dito'y balay, tatang? Awan mat anak ko. Apay ka de. Ay nawaw. Apay ngay akastamot kan ti aramiden na. Apay aya. At dapay ti utang na adi na binayadan kanyak, tatang. I-text mo ah. Di na nga rod replyan dagiti text ko kang kuana. Wano saan? Mapankalaangan itayanda. Iti kasta. Makapagsarita kayo iti personal. Narigat matlaang no text laang. Da kayo pa'y man nga rod ti makaamo iti bodega, tatang. Ang mga no umay ag-pick up ni Gladys iti ilako na. No mairan na nga umay, kat awan ka dito'y balay. Ibagak nga urayan nakalatan na. Nasaysaya at pa'y, tatang. Narigat no agkamali kayo. Anya ti aramidan nyo dito'y balay, Madam Kate. Imayak tag singirak. Ay, kuha, madam. Ti bayad ti utang mo ngay. Nalipatam samot nga da utang mo kanyak. Ay, awan mat nga rod pagbayad ko, madam. Ay nawaw. Apay nga awan. Kas makita yumat. Saan ana ibos tilako? Amok asaan asyak ti naggapuan dagita abel. Saan asyak ti luklukwam, nay. Kitaan nyo nga minti nakadisplay Manmanulaeng matinabati adaster kan coat. ti dadduma in pautang ko. Urayak laang ang makabayad da. Iti kasta, makabayad akmet iti utang ko kada kayo, madam. Makabulan lang ti ited ko apawayway mo. Takasapulak mo ti kwarta. Masiksikuranak launa yung tatang. Makatawunan tinapalabas. Ngam aging gaita. Saan pa'y anakabayad da di Maricel? Makabulan lang titulagan mi ide. Basol mo ah. Ay nawaw. Basol ko pa'y gayam ita. Saan ka di nga inagaw mo ni Maricel? Asukin ni na akong kompetensyaam. Diya mga minamo at iwod gayam dayjay. Kanya nga ita, si kamot lang tinagarami diti parikot mo. Tulungan na man kiding agsingir tatang. Si Kantupay, di mo masingir ti utang na. Siyak pa kitday, alaklakayanan. Sayang dayjay no saan ko ang masingir tatang. Dakkel pa'y mati utang na. Day tati kanabam, aga-agaw kan tumad ngamin iti suki. Nauma ako nga agsingsingir kang ka Maricel. Ay na, di mo matipigsa at amangagdag iti kaaruba. Ay katagbayad ka ngaminin ah. Awan nga rod kwartak. No adda ko ma, di nagbayad akon. Di ka mat makawawat. Anay ko, nagpuskol mat ng tirupam. Apay ako mabil ka ngay. Day tati ganabag. Si kalangarudat tinakautang. Ti ko nam kaday kat sa anak abumalas, Lintik lang ang walang ganti ako nada. Daytoy matiparaking ka, Aday ko. Sige. Ipatipok ko. Aya, Maysa. lumaban ka pay, Anay? Kurang pay? Saan Ay, asyak ko. tikap kabilang ko na, talaga lumaban na? In pabarangay mo't gayam kanun ni Kati ni Maricel. Ay nawaw, iti anya aga po matlakay. Una, tanaglaban da kanumot iti paraangan da Maricel iti na minsan ngal daw. Anya? Ti istorya dagiti kalugaran tayo. Katadda kanu utang ni Maricel adi na nabayadan. No daduma kat narigat mat ngamin ang masingir dayjay. Masapol nga agad jas da tao no iso ti kasangsango. Ay baglangan bakit tawan ti issue yu akas jay. Una, tauray ut-utangan na dagiti lako, kat mayat lakta ti pan nakisaritak kan kwa na.
Naimbag man, tanalagip mo ti imay. Adtoy, sangaribo. Ay nawaw, sa nga ribulaang. Ano usam taday talang mati adda, madam. Ay una yun, Maricel. Natawunanan day jay nga utang mo. Kaanon to ang makabayad ka no sang nga ribulaang tiit-itid mo kanya. Ay unay kan, day talaang ngarud ti kabaelak ko nak. Di ka pa agyaman tauray kaskasano kat malagip ko ti agbayad. Hay na, jak among. Dakkel ti lugik iti reji a Maricel tatang. Anya nga ron ti maaramida, makit lumaban mo't nga rod. Kaanon to ang makasingirak no kas jay laeng. Ano sa mo na? Anya nga ron ti maaramidan tayo, nukas niya lang ti kabailan na nga itid iti binulan. Kunaklakit din no pagsaya atak, tasyak ti pinili na supplier na. Saan maggayam tatang? Sakit ti ulo laeng ti impain na kanyak. Oho, pinili mo't ngay bagbagang. Kat no inagaw mo lang ni Maricel Kensyo na. No amok laeng tatang. No amok laeng atiwod kan tangsit day a babae. Diyak kuman pinautangan. Naladawin dahil ta pa nagbabawim anak ko. Malas mo, tati suki nga inagaw mo kit utangera, kin tiwad magayam. Ay nawaw! Aramidam ti maiparbang. Di mo perdian ti kaduam a negosyante. Tapno ti negosyom kat mabendisyonan. Kang runaan iti amin, mayadayo ka iti pakaysagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanan apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, maibos man ang ti ingredients. Ay nawaw, kasarsarita man ti bagimon bakay. Ay, kasanumot nga min lakay. Jakmet maalat ti timpla ti kimchi nga imparaman ni Auntie Stella kanyak idinagpasyar dito'y balay. Apay ti kimchi kaya. Agarami dak tapno addamot ilako. Tapno saan laang amerienda ti aramida. Agkita kay ti internet Kuno saan? Agbuya kay ti YouTube. Sigurado nga da impos day day. Inaramid kunday talakay. Ngam sabali ti raman na. Addalakit di secret recipe tinangaramid iti day a kimchi. Di ag trial and error kalatan bakal. Unen bareng maalak kumamot ang titimpla kayat ko, lakay. Agnganga ka, lakay. Anya? Agnganga ka, ta iparaman ko kan katikimchi nga inaramid ko. Naalam mong titimpla kayat mo bakal? Ay nawaw, agnganga ka pa'y ataramanam. Oh, anya timako nam lakay. Ay, masapay man bakal? Agnganga ka, Oh, anya timako nam itiraman na lakay. Wow! Awan nagdumaan day ti kimchi para man ng ti Stella, di ba kahit? Panagkunak na alam mong titimpla kayat mo. Mabalinid lakay. Agarami dakmet iti kimchi, ta inayon ko kadagiti merienda alako. Di at naman ng tibaro arisip bakit? Una, ngam sekreto klaang mata. Manumat nga aldaw at trial and error ti inararamid ko. Tapno laang maalak ti timpla kayat ko. Adaak, Manong Danilo. Awan ni Danilo dito balay ipag. Adda trabaho na ita. Isublik lang ti binulod mi nga adaptoryo ipag. Ay nawaw, nagadu kimchi. Lakom dagita ipag.
Un ipag, ipadas ko man mati agla ko iti kimchi ako nada. Manungay ti maysa. 100 per tabla ang ipag. Gatangak man ti maysa ipag. Ayun tapno maraman naman. Iso na laang ata awan intugot ko a kwarta. No okay lang kang kakat i-gcash ko lang ang bayad ko. Okay lang ang ipag. Mauray ko man. Okay, di ka madanagan ta i-gcash ko matla adagos apaman ang makadano nak balay. Nabatik ngamin ti silpon ko kat. Umay ka taraman ang tato'y ginatang ko kun ipagmilan Carlo Lakay. I know. Ay niya ti ginatang mo aya. Nalabaga mo eh. Korean food day to'y Lakay. Kasto'y ti kunada a kimchi. Sana ka mahilig iti kakastamakan bakit? Ramanan talat tamot Inaramid ni ipag day to'y. Ramanan tano na imas mula ang titimpla na. Ni bakit met? Kasano kuma maibagak no na imas? Uno saan? Kadyak met ammo no anya tiraman ta kimchi ngay bagpagayok. Iso nga ron nga ramanan ta tapno ammom ti raman na. Agna nga ka. Kanya nga dahito amakan. Apya kas titiraman na. Naimas matlaang Lakay. Kurang mo pa'y. Saanan? Kukam latan. Dawatak tuman ti recipe ni ipag ta agarami dakmat iti kimchi nga ilakok. Anya? Kompetensya ni ipag mo. Kat, anya ko maita. Saan mo't adakas no aglako akmat iti Korean food? Nangyagak manen iti ila ko yun, Nana Adora. Anya nga'y tainyag mo balasang ko. Merienda pa ilaang nana. Kimchi nga'y. Naibusan ti in-display. Awanan ti ilako. Ay nawaw, naibus adagos. Wanmat. Jak ammo ang mahilig gayam dagiti kalugaran tayo iti kimchi. Oray siyak ngamen kat idiramanak makapaadek sika. Kurso na dak titimpla ang balasang ko. Ay kat nasaya at ano kasta nana. Malata garami dakman nga rod. Aywan balasang ko. Agaramid ka itan. Una na, mapanak lagumatang iti ingredients ijay sentro. Sigurado akurang ngamin ti ingredients anabati ijay balay. Sige, urayan may. Busy ka mo't ipag. Ipak ko man dagiti lakok ta itulod ko iti ayan ni Nana Adora inton madamdama ipag. Adda ka di masapul mo. No okay lang kang ka. Mabalin ka di amaamuak ti sekretom iti kimchi nga aramidam ipag. Ti recipe ka di ti kayat mo asawan ipag. Wen, recipe ti kimchi alakom ta agarami dakman mo't. Anya? Planok mo ngamin ti aglako iti kimchi. Magustuak launay ti raman ti kimchi aginatang ko kang kakat. Ay, pasensya kan ipag ngam saan mabalin nga ibagakkan ka ti sikreto. Anya? Isumo ngamin ti negosyo. No kayat mo, mabalin nga kita ka iti Google wenno YouTube. Ado ti recipe ichay. Ay nawaw, imot ka mo gayam. Para recipe laang, iimot mo pa'y. Ay nawa. Apayin Lucy. Anyat inararamid mo diti kusina. Agkaiwara mo dagiti ingredients kutsara ken plato. Kas makita mo't, agar aramidak iti kimchi. Nagatumot tinday ta. Agulimak ka man dita. Maibos mo nga ron tayo naramid mo. Ay nawaw, saan amakanda kita? Jack pa'y naala ti timpla akayat ko. I-google mo lat tangaminan Sayang mo't ingredients no ibasuram lang dagiti nararamid mo. Inaramid ko day tangam sa balim nga rutiraman na Lakay. Makapaasar tumod day nga ipagmela ni. Parigatan nakpailaang mo't. Anya? Recipe laang mati daw dawatak kankwana ngam iimot nakigdi. Sekreto siguro mo't Amom mo't negosyo na dayjay. Nasubraan ti kinaimot na. Agraman recipe, iimot na. Makapabusor. Madlaw adi na kaya ti maartapan. Ay nawaw, agtutulad kamot ngamin Lucy. Naimbag abigat mo, Lose. Anya nga'y tabi nagkat mo. Kimche na naadura. Ha? Kimchi ko nam. Wen, nangarami dakmat ay iti kimchi alako. Ipa-display ko makada kayo. Kano adamot tanti kimchi ala ko ni ipag mo amelan ay. Ninanamot, sa bali matitimpla ti kimchi alakok
Nay, kita ta mga nuday tanto ti diyo pag kinaawatan kaniipag mo. Apay kuma, kat saan mo't nga agpada ti timplame? Libre ti may sa atab para kada kayo nana. Free taste tap numaramanan niyo mo. Sige. Iba timlat tangarod dita ta i-display kalpasan ti aramidak balasang kao. Agyaman aklaunay, nana. Nagkapuan ti kimchi nga in-display yun, nana. Sa bali mo ti sticker na. Ay kwa, lako ni ipag mo alusay milanay. Aya? Wen, jak man amo no anya tinapanunot na. Taapay mo't akumpetensyaon na ka. Ay, nasakit lakit di tinakam na kanyak, nana. Ay nawaw, adda ka di diyo nagkinaawatan iti ipag mo? Kaya't na ngamin ama-amon ti sikretok iti kimchi nga aramidak, nana. Kat, imbagam ti sikretom kenkwana. Saan, nana? Madanagan akmat ta syempre, negosyok day jay. Ang mga no isuro na ngay iti sabali, di awanan ti secret recipe. Sa bagay, no maamuan dati sikretom, ang mga no agpapada kayon ititimpla. Kakumpetensya min tumo lang ti tunggal may sanukwa, nana. Nakasagana akon lakay, sika ngay. Hawanin na lipatan ba kay? Awanan. Ti anak ta. Aguro-uray ijay ruwar. Nasapa mo nga min na nagdigos itay. Agrobot tayo nga raw din. Isupay ti may tulong tayo dyan. Ayun gayam, ti regalo tayo iti kaanakan tangay. Ay, way. Aday ti silid ta ba kay? Danda ni malipatak mo tayo. Urayin nak nga rod, taala biit. Anya pay lang ti aramiden day di amela ni dito'y balay. Ay nako, imbitado ata asawa kat nga rod ti kapsat mo. Sa anak akong portable kang kuana lakay. Anya, Agburak ti darak tunggal makitkitak day ta a babae. ag-move on ka man bakit? Hindi pa napalabas abulang nga issue dahi ta a recipe. Nasakit nga rod tinakam ko lakay. Kaslasaan nga ipag ti pangibilbilangan na kanyak. Di na lang imbaga ti sikreto na ken ka, kastamot kan ti bagam. Para resipi laeng. Di ka makawawat mo, bakit? Negosyo na nga rod dahi jay. Nagado ti recipe ti online no agkita ka. Ti resipi na nga rod ti kayat ko lakay. Jak amo ken galusi. Jak amo, nanyaman nga minen ti pampanunutaw. San anasaya ti kasya pa nagsungsungbat mo kinimanang mo amilan si Kalusi. May sakamot manong Danilo. Itian niya agap mo ang guram ti ipag mo. Un ata nakaimimot day di atao. Saan nga imot ni Milanay? Saan lang ngamin amabaling nga ibaganakin ka ti sikrito na? Di mon kanunungan ti aramid ti asawa manong. Ay naading ko. Saan nga umanay day ta agumuraam? Maawatam kumamot ni ipag mo ata negosyo nakit nga ruday jay. Kumusta ngay na Adura? Naibus ka di ti kimchi alakok? Manulaang matinailako, klose. Anya? Dua at tablaang ti ginatang da. Apay ngay nana. Sa bali mat ngamin ti berberukan dagiti customer kaw. Ay nawaw, isumot la ang akimchi. Saan da kursunada ti timplam nakong. Nagadulakit di nga amo dagita at tao. Ay di ka agungot Saan mat amabaleng nga ipilit tayo agatangan dano di da kayat. Ikarton nyo langan, taiyawid ko nana. Ay kasampay mat nag-expire. Siya kunti makamo amang i-dispose. Anyat linaon dahito a karton, bakit? Dagiti kimchi alakok lakay. Ay nako, apeng inyawid mo. Un ata di da kayat agatangan. Anya, Naimbag pa'y ni Melanie. malagip ko tinaibagam kanyak ide. Anya timbagak. Di ko naman kat kompetensya ni Melanie nga ipag mo. Kumaa, ngam kastoy mat tinapasamak. Sayang ki din. Jak mat maibos dayta, taadumat unay. Talaga asaan kang agbaligi, no dakes ti panggap mo bakit? No aglako ka ngamin, aglako ka lang Saan kat aday ta makikumkompetensya, wan numang tulad kan ipag mo ti ammom. Awan mo ti kimchi ala ko ni ipaglusi, nana. Awanan ata inyawid na matan. Ay nawaw, apay ka no, nana.
Manumang amin ti gumatang. Ay, kaasimot. Amangan numalugi day jay. No agsa uma nga main kat maday ti romromwar itingiwat na. Anya? Jak amo iti dayjay nga ipagmaw. Iso siguraw asan ama bindisyonan tadakas mo ti kaunggan na. Det anniversary gayam ni Nanang inton Sabado. Nakasaritam ka din ni Manong mo, Danilo? Saan pa'y nga rod lakay? Ay nako, kasaritam ah. Anya ti ibagak kang kwa na ngay. Salud-sudem no anya ti plano na. Kasaritak numalom lakay. Sigurado ang nagtrabaho maninday jay. Wala ah. Tanoan niya ti bagana. Di agdalos tayo, iti family house yo. Nabayagan nga awan nagnanaad ijay. Iso nga rod nga agdalos tayo, bakit? Okay, bagaan kanto no anya ti mapagsaritaan mikin Manong Danilo. Kagaaway kami nga. Siga magayam, ipagmilan eh. Ah? Agdalos kami kano, kuna ni Manong mo. Agdalos kami imot kan lakay ko ipag. Ay, kat pagtitinulungan tayo na. Nilakay mo nga eh. Di magas di ta store. Gimatang iti merienda. Ni Manong Danilo, Napanbimulod iti grass cutter di ta kaaroma. nasapa kayo nga imay. Una, tapno at damalpas mi. Ay, kwa, saan ka di anasakit tinakam mo kanyak ipag? Di nakagura. Panagkunak ipag, katnas kan alipaten tanoan yaman ti dita nagkinaawatan idi. Pasensyakan kadagiti na isaw-sawang ko kung ka ipag. Si kakit dimat, awanan dayjay kanya. Gapula ang iti recipe, ginurgura ka. Pasensyakan at talaga. Mayat ti kakatawaan nyo kan Manang Melanie itay ah. Kaslasaan nyo akagura ti tunggal maysa. Nagpinnakawan kamin lakay. Ay no, kaano ba eh? Idinagdalos tayo iti family house may. Ay ah, Uwan lakay. Maawatak itan no apay adi na imbaga ti sikreto na. nasayaat mo't no kasta bakit? Kan naamiris ko nga hustula ang gayam ti inaramid na. No isuro na ti sikreto na kanyak, ang mga no maisurok mo't iti sabali. Kasanulaangan nga iti negosyo na no kasjay ti aramid. Kasta bakit? Aklunam ti bidot mo. Diyo ipalubos at simple adiyo nagkinaawatan. Timang dadail iti nasaya at alinangan nyo iti ipag mo. Ay, nawaw! Di simple aparikot kat masulbar babaan itinasaya at asaritaan. Nang runa no napakumbaba ti tunggal maysa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.